September ni 18, 2022 ah kin relcat awk hna ang pa in tunzan November ni 25 ah CDF Zaniat ram support naih khia, bawn pantu i hang sing le cia cia keimah in hong hnak, song en hnak le in mi ralpha Salai Bawi Cung Nung upat hnak niu te pe hnak te thawn ham pantu i hang sing. November ni 25 khim hang man in CDF Zaniat ram support naih khia keimah Pa Zam Ro Lian in hong i hang ing kim pa, kim vek sen in Papa Beng Tlang a sing, hong hang i sing ti hnak. I le, tuna tu, in leilung vumpui ai umtu, Zaniat te khai he lungrual ngai in, na per tlang ve i sing ti hnak, la ruai hnak in, leilung vumpui huap in, fante si tlang i sing. Pehzom a sing kho. CDF Zaniat ram khia March ni 11 ah ding hang i sing tiin ram song lam ah ralkap te nun hnak thap in dingtu um ai ramdang lam ten khai telpui hnak thawn ding zo hang ai ceta ah tindan hnak te kin nei ai. Tuna Kawl ralkap te tawng thlia thlo i sing ai cia caan ah kin ralkap, kin ralpha, kin heru CDF Zaniat ram mi ralpha Salai Bawi Cung Nung khia a nun hnak liam in ram le miphun caah a nun hnak pe a nun hnak liam zo i hang. Cia mi khia kin te in kin ralkap, kin heru, kin mi ralpha Salai Bawi Cung Nung khia second 10 lu kun in upat hnak pe a sing kho ceta ah keiman van cau ti fangin van cau tlang le tu i sing. I le keiman kong ang kho lu kun ti fangin ut tlang tu i sing. Kin heru CDF Zaniat ram ralkap mi ralpha Salai Bawi Cung Nung ram le miphun caah nun hnak pe hnak tiah keimah Zaniat mipui te in upat hnak pe tlang i sing, second 10 ut tlang a sing. Van cau tlang tlang a sing. I le, citiang pa in CDF Zaniat ram ralkap song in Salai Bawi Cung Nung in ram le miphun caah nun hnak kin liam sah zo ai. Cia cia sante tlang in kin ralkap te khai aw ram le miphun caah pe ring kho tia ling a, a hiam hnak thinlung te a neitu hnak le a per lai lo te tia hnak khai CDF Zaniat ram caah nun hnak thap a a per theitu hnak in mi niu te pawl khai sawm le so in pehzom zian zo tu i sing.